Nekk ttwaseddayeɣ neɣ sɛiɣ lextyar. Yeɛni, nekk xeddmeɣ kan ayen iketben yerna yettwakteb-iyi mebla ma xtareɣ-t. Ihi, amek ara ttwaḥasbeɣ fell-as? Asteqsi-agi, nxemmem akk fell-as. Sidi Ṛebbi yezmer ad yexdem kullec, yerna d netta i d Ssid ɣef txelqit-is merra. Meɛna Sidi Ṛebbi ur yexdim ara akkagi, yesbedd leqwanen ara yesselḥun amaɣraḍ, yesbedd leqwanen i tudert. Llan leqwanen n tanga, lmadda, leqwanen-agi d nutni i yesselḥayen agama akked tanga. Amek i tteddun imaḍalen deg umaɣraḍ? Amek i tettḥerrik lqaɛa akked yiṭij? Leqwanen-agi tteddun weḥd-sen, yeɛni sselḥayen iman-nsen s iman-nsen. Akkagi, lqaɛa tettḥerrik, teddawar yiṭij, ur teḥwaǧ ara win ara tt-izegren. Ilaq amdan ad yefhem yerna ad iqader leqwanen-agi. Yeɛni, lukan ad ten-yeɛfes, ad yeqsed ad iqerr iman-is seg umkan ɛlayen, ad yeɣli yerna ad yemmet. Lameɛna mi akken i yefhem yerna iquder leqwanen-agi, yesnulfa-d timacinin dɣa yessaweḍ yufeg yerna yuli ula ɣer waggur. Llan daɣen leqwanen n tudersent. Leqwanen-agi sselḥayen lxalaya neɣ les cellules yeddren n umdan neɣ n uɣersiw neɣ n yimɣi, am lmakla, tissit akked usnuffes. Leḥwayeǧ-agi ur tent-nextar ara, meɛna ur nezmir ara ad nidir mebla yes-sent. Llan daɣen leqwanen n tuddfa, dɣa d leqwanen-agi i yesselḥayen assaɣen n yimdanen wway-gar-asen akked gar wemdan d Sidi Ṛebbi. Taflest tamasiḥit tettamen belli Sidi Ṛebbi isbedd-d leqwanen i ddunit, isbedd-d daɣen leqwanen i wemdan, yerna yettqadar-iten. Nekni daɣen s yimdanen nezmer ad nqader leqwanen-agi akken i nezmer daɣen ur ten-nettqadar ara.